والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Adapun yang haram dengan tiada ada wudu itu lima perkara. Hukumnya haram bila inya kada bawudu manggawi. Nah, tu ada lima itu tuh. Pertama, sembahyang. Kedua, tawaf di Baitullah. Ketiga, membaca khutbah Jumat. Keempat, menjabat Quran. Kelima, menanggung dia akan Al-Quran. Nah, ini lima macam ini nih. Bila inya kita kada bawudu, manggawi nang lima macam ni hukumnya haram. Sambahyang kada sing wuduan. Tawaf di Baitullah kuliling nah. Tujuh kuliling kada bawudu. Haram hukumnya. Mambaca khutbah Jumat kada sing wuduan, batal. Wudunya batal. Nah, ya manaiki khutbah Jumat. Nah, ini haram hukumnya. Khutbahnya kada sah, sambahyang Jumatnya kada sah. Inya biar khutbahnya kada sah, sambahyang Jumatnya tu otomatis kada sah jua nitu tuh. Manjabat Al-Quran, artinya manjapai Al-Quran kada sing wuduan. Quran dijapai kada sing wuduan nitu tuh. Nah, tu haram jua nitu tuh. Manjapai dedamparnya tu, nah, tu haram jua. Kajajauhan mambaca Quran, banyak manarik ka dedamparnya, Qurannya ada di dedampar. Ni Qurannya ada di atas dedampar, dijapai dedamparnya kaya ini, nah, tu haram jua ini, umpamanya Quran, japai ini tu haram jua nitu tuh. Al-Quran ada di dalam lamari, japai ka pingkutan lamari, mambuka lamari, nah, tu haram jua, kuntak nitu tuh, satrum paribahasa kita. Nah, ini banyak kita kada tahu ini nih. Nah, makanya nih, tu manjapai haja nih tuh. Belum lagi mambawa. Biasa manjapai haja haram, apalagi mambawanya. Haram jua nih tuh. Ini bisa maakalani kakanakan nang disuruh maambil, ambilakan Quran ja. Inya kada sing wuduan. Jadi Quran, apa, kakanakan maambilakan, andakakan di sini ja, diandakakan oleh kakanakan mambaca nih tuh. Nah. Bisa haja maakalani nih leh. Iih, bagus bawudu jua, ya kalo. Tabanyak pahalanya, pahala mambaca dapat, pahala manjapai Quran dapat. Wah, ini nih. Tabaca jua Quran dahulu nih. Dalam saharian semalaman tabaca jua Quran. Baca tarus sembahyang ja. Wah, enam tu sudah. Di luar sambahyang tabaca jua kah? Kaina belum lagi, insya Allah isuk. Nah, ayu ha. Ada ya kalo bisi Quran di dalam rumah tuh. Ini lah nang bebinian nang dilamar oleh lalakian tuh, Qurannya ada haja masih. Bakuyak jua di dalam plastik ini. Mun kaya itu beriakan ke masjid aja deh, nah. Disimpani di lemari. Hari-hari dijapai lemarinya. Wah, dicampur mun cawat-cawat dah kalau di lemari, cuma ada cawat diha. Uma, iya benar nih, nih. Sayang ya, ini kenang-kenangan abahnya selama 10 tahun nih Quran ini aja. Wah, bagus dibaca gitu tuh. Amun kaya itu kada usah bakuranan, ranai. Kada usah bakuranan malamar. Bulih lah aja. Takuni urang tuha tuh, bulih kada kah bininya malamar bebinian nih, napa ngarannya nih lah? Panglarang napa? Nah, Quran. Supaya seperangkat alat-alat sholat gitu tuh. Kada ni, kada benituan ja. Sapa nang apa, saparangkat alat unjun haja nah, ranai ta. Mahir paunjunan calon leh. Bulih kah? Bulih, sah. Lalu kena anak pilih antik di kampung Maunang. Nah, itu diulahakan nganu maharnya. Apa ngarannya tadi? Panglarangan apa nih, Kang? Nah, panglarang. Quran kada tabaca jua. Mukana nang satahun 2 tahun, hakun nang bakulat nitu nang dipakai. Uma, kada usah banituan ranai. Nah, baik nang alat unjuan kawa laki pulang mamakai. Laki mahir paunjunan. Bulih lah nang sini tu ja, bulih banar. Ayo inya banda sesuatu nang baharga bulih dijadiakan nitu tah. Mulai kena handak mamakai nitu jua, ayo sah aja udah nitu tah. Nah, tapi kita kebanyakannya Quran malih. Nya Quran tu tujuannya handak dibaca, lalakian maunjuki Quran nitu nah, mukana tu handak dipakai, 2 tahun masih pakaian. Bubul plastiknya diikut tikus dalam lemari sudah. Ah, ya banar nih. Adapun rukun sambahyang itu 13 perkara. Ini jangan sampai kada bisa. Jangan sampai kada tahu rukun sambahyang. Hapal ai kalu leh, amun sambatakan tahu ai jar. Kada usah hapal, bini pilihnya tahu, iya am tu sudah. Nang tahu nitu nang ngalih jar, 13 macam diingatakan. Gawian hari-hari. Maka sehari lima kali manggawinya nitu tuh, ingat ai kalo. Nah, jadi adapun rukun sembahyang itu 13 perkara. Pertama, niat. Nah, jadi sambahyang tu baniat. Sambahyang apa? Zuhur kah, asar kah, maghrib kah, isya kah, subuh kah? Itu tuh baniat nitu tuh. Itu niatnya. Kadua, takbiratul ihram. Tahu ai kalu binian takbiratul ihram, tahu ai kalu? Nang kaya apa takbiratul ihram tu dahulu? Ni banyak nang kada tahu mun bibinian. Dipadahakan takbiratul ihram nang maangkat tangan nitu tuh. Usolli fardal maghribi tsalatsa rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Tangan dipadahakan takbiratul ihram. Nang telapak tangan maangkat nitu nah. Tu lain itu takbiratul ihram. Nang ngaran takbiratul ihram tu kata-kata Allahu Akbar. Nitu ngaran takbiratul ihram, bukan nang tangan maangkat nitu kada. Iya, kukira nang dua tangan nitu takbiratul ihram. Nah, takbiratul ihram ni hati-hati. Itu suara harus mandangar waktu kita maucap Allahu Akbar. Jangan hilang suara, kadada. Allahu Akbar. Kadada kadangaran. Jangankan urang lain, inya haja kada mandangar nitu tuh. Jadi bila kita maucap takbiratul ihram, talinga kita saurang ni harus mandangar. Bila inya kita maucap takbiratul ihram kada mandangar, talinga kita ni kada mandangar nih. Kada sah sambahyangnya. Dinyaringi jua sadikit, ya tatahu nyaring pulang. Takbiratul ihram, maangkat dua tangan kalu kita tuh. Maucap Allah. Nah, itu takbiratul ihram, kata-kata Allahu Akbar ini tuh. Nah, lalu maangkat dua tangan itu hukumnya sunat. Maangkat dua tangannya itu nah, itu sunat gitu tuh. Tapi bujur sunat jangan ditinggal. Inya ada nang bila handak antik jua nih. Tangan pina bahunjur tu nah, hunjur. Jadi, Allahu Akbar. Langsung diminta. Ada kita angkat tangan kalu leh, artinya, Allahu Akbar. Langsung andak. Nah, tu ada urang manggawi nang kaya itu tuh. Kada dapat pahala sunat gitu. Amun pahala sunat dikumpul-kumpulakan, dapat pahala, banyak pahalanya. Berapa jua sunat jua aja. Nah. Jangan pina dipahawai gawian nang sunat. Barangkali rahmatnya ganal nitu tuh. Amal ibadah nang halus tu jangan pina dirimihakan. Kalu kan nang halus nitu banyak rahmatnya. Barangkali nang halus nitu nang mambuat ka dalam surga rahmatnya tuh. Ini pina gawian nang pina nang kada tapi nganu, pina dipahawai. Apalagi nang sunat-sunat pina dipahawai. Sambahyang tarawih pina dipahawai. Jangan. Kada bulih mampahawai tu, kada bulih. Boh, kada papa bila sunat nitu ha, badusa jua. Bilanya sampai ka hati-hati nang baucap nang kaya itu, niatnya sagan marimihakan, hukumnya kafir. Kada gampang-gampang nang sunat itu tuh. Takbiratul ihram tangannya tadi tu nah, tangannya. Nah, maangkat takbiratul ihram tangannya nitu di ibu tangan ni nah. Pintangakan lawan lalamakan talinga. Lakian ai nah, nah, dipintangakan, dikekanakan nah. Nah, lalu pulang jariji nang ampat buting nini dilingkukakan nah. Jangan dicagatakan, dilingkukakan. Supaya apa lingkuk? Supaya mahadap kiblat barataan jariji. Nya hukumnya sunat seluruh tubuh mahadap kiblat kecuali dada tu wajib nitu tah. Nah, lalu mun jariji-jariji itu sunat dihadapakan ka kiblat. Supaya apa dilingkuk jariji dimintu? Nah, supaya ujung jariji tatap mahadap kiblat jua nah. Pas waktu takbir. Allah. Nah, jadi tangannya nah dikikiraakan saurang nah. Pas lingkuk nintu nah, mahadap kiblat. Situ banyak kiblat nah, pas nintu nah. Nah, lalu pulang jarijinya ini jangan tatalu rapat, jangan tatalu ranggang. Dintu karanggangan pulang. Dimintu pulang karapatan pulang, kaya ular kena nah, nyambur kena pulang. Jangan tatalu rapat, jangan tatalu ranggang, bisa aja mangiraakan nitu tuh. Nah, lalu pulang lilingkukannya ini pas pipintangan talinga. Nah, selingkang talinga ni nah, nah, nah. Nah, talinga, nah, dia nah, nah. Itu manurut Imam Syafi'i tentang masalah mangarja sambahyang mangangkat tangan. Tahu nih imam-imam nang lain, kada tahu. Inya macam-macam maangkat takbir ini nih. Tapi nang sapanapa pangatahuan ulun di dalam kitab I'anatut Thalibin nitu pas nang kaya tadi ti sudah dicontohakan. Nang kaya itu ujar Imam Syafi'i nang paling afdalnya. Inya ada jua maangkat tangan nang kaya ini nah. Kaya apa nah? Kaya apakah? Nang bebulat kaya kacamata. Allahu Akbar. Ada nang kaya itu toh. Tapi di manakah ambilannya kada tahu pang. Tapi amun kita kada tahu, baik maumpati nang nyata aja sudah. Imam Syafi'i, napa lagi udah. Imam umpatan kita nih, ikutan kita. Ini ajarnya nang kaya ini, nah ini nah. Ini alif nih, napa alif, alif lam dua. Jadi ini huruf ha, jadi Allah jadinya. Nah, Allahu Akbar. Nah, jadi Allah lu tak. Alif, alif lam dua, di sini ha-nya, nah, bulat. Nah, jadi Allah jadinya. Nah, macam-macam aja, terserah aja nang mana kah. Tapi nang kaya nang pina babulat kaya kacamata tadi ti, di manakah ambilannya kitab kada tahu jua nitu tah. Tapi mun masalah nang maandak jariji ibu tangan di bawah pipi tangan talinga, nah lalu pulang nang nih, nang ampat jariji ini dilingkukakan ampat kabur sadikit, lalu dipintangakan lawan talinganya tuh di dalam kitab I'anatut Thalibin. Itu kitab nang sahih, pegangan buhan ahli sunnah wal jamaah nitu tuh. Nang masih di anu urang buhan nang dalil-dalilnya di kitab situ tuh. Kada diragukan lagi diumpati nitu. Nah, itu tentang masalah mengangkat tangan di waktu takbiratul ihram nitu tuh. Ketiga, berdiri betul. Berdiri betul. Hanya tegak. Sembahyang berdiri tegak. Jangan pirut awak. Jangan bebungkuk. Nang kaya apa berdiri tegak? Nah, nang kaya nah, berdiri nah. Nah, berdiri tegak, tapi gitu nah. Nah, tegak sudah nang kaya ini nah. Nah, jangan damintu sambahyang. Sambahyang kaya damintu. Kecuali bulih damintu, udur, urang sudah tuha. Amun nang masih sigar, nah, tegak, cagat. Ngintu. Berdiri betul, artinya cagat nah. Jangan kada kaya ini pang sambahyang. Oh, santai banar nah. Binian mat nah, binian di belakang itu nah. Itu kaya nang bemiring. Itu kada tegak tuh, condong pulang. Nah, hanya tegak, nah, berdiri tegak, nah, berdiri pakai tentara, benar. Hanya takbir itu tuh. Nah, jadi berdirinya ini termasuk rukunnya sembahyang itu tuh. Nah, lalu pulang berdiri itu nang kaya apa pulang nang bagusnya itu? Manurut di dalam kitab I'anatut Thalibin, itu pegangan buhan urang nang buhan itu ulama-ulama tuha-tuha bahari itu pegangannya itu tuh. Fikihnya, walaupun ada kitab-kitab nang lain, walaupun ada kitab nang lain, walaupun ada jua, tatap urang napa kabanyakannya maambil di dalam kitab I'anatut Thalibin di situ. Nah, lalu berdirinya nitu dua batis. Dua batis kiri lawan kanan nitu libarnya sajengkal, sakilan. Bisa kalo mangingiraakan nah berdiri nah. Antara betis kanan lawan betis kiri dikikiraakan di tangah-tangah, dikilangi. Itu tuh jaraknya tuh nah, babuka betis nah. Jangan tatalu birangkang banar. Kasihan urang kena nang sabuting pasahapan nitu. Oh, sauranganan nah. Oh, nah, ganal-ganal panjang. Jangan. Nah, kenapa jar mati kaya itu? Aku nyaman nang itu jar, kenapa? Amun aku bakarip nang kaya ini gin nah, halatnya kaya sakilan haja nah. Di ukurnya ini napa ja, ibu jariji lawan ibu jariji dikilani. Nah, lalu pulang tumitnya, tumit nang batis kanan lawan tumit batis kiri dikilani pulang. Jadi pas rata. Ini nang di muka haja umpamanya dikilangi, ibu jariji sama ibu jariji dikikirakan, terus di belakang pulang kirut pulang. Noh pulang, tumitnya pulang kada rata. Nah, ini pulang nang di tumit pulang diukuri, tumit pada tumit dikilani. Sakalinya nang di muka jariji, nang ibu jariji sama ibu jariji nih, batis nih, kada dikikiraakan pulang pas tabuka pulang nah, damintu pulang nah, damintu pulang batis. Nah, ini banyak nih jariji batis nah, tabuka tadi damintu pulang. Tapi mun dikilangi di tangah, ibu jariji batis sama ibu jariji batis dikilangi jaraknya. Lalu pulang tumitnya pulang sama tumit kiri kanan dikilangi, jadi pas rata nintu nah. Pas rata nih. Nah, jadi pulang nih jariji, nah, jariji batis tuh mulai ibu batis sampai kalingkingan. Jadi pas mahadap kiblat jua. Pas nah rata mahadap kiblat. Amun inya kada dikikiraakan kena, inya kada mintu kena jariji. Kadua balahnya kada mintu. Badiri nah kada mintu kena nah. Nah, jadi nah. Nah, lihat nih nah. Tabuka kaina. Mun urang kawin tabuka bagus jua. Nah. Dikikilani tuh. Ya, di dalam kitab nang sadang itu sajengkal. Sajengkal tuh ya sakilan itu tuh. Sakilan jaraknya. Tapi ada jua urang nang bisi bapanyakit kada kawa nang sajenis nang kaya itu. Amun inya nang sakilan jaraknya kena busian nang urang nang bapanyakit nang bila nang sakit nang di bawah tuh. Napa nitu? Biginya napa ngarannya? Panyakit napa? Kalau bila takapit banar sakit itu. Murutan apa ujar urang bahari? Kaampat, mambaca Fatihah. Nah, ini termasuk rukun jua. Mambaca Fatihah ini bujur-bujur pulang. Hurufnya dikanaakan. Hurufnya mulai awal, mulai mambaca Bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin. Itu jangan sampai kada didangar talinga. Bila inya sabigi huruf haja kada tadangar talinga kita mambaca, kada sah sambahyangnya. Makanya jangan gampang-gampang nih mambaca Fatihah ini nih. Panjang pindiknya dikanaakan, huruf-hurufnya dikanaakan, nang mana batasjid ditasjitakan, nang mana kada batasjid jangan ditasjitakan. Nang mana batasjid tu ditasjitakan, nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, tu nitu umbahanu ada nang kada batasjid urang mambaca nitu tuh. Bila inya kada batasjid mambaca nang kaitu, salah sudah bacanya, kada sah sambahyangnya. Maknanya tarubah pulang nitu tuh. Nah, ini nih. Inya waktu kita sambahyang itu parhatiakan nang wajibnya banar tu nang kita parhatiakan Fatihah tu nang wajibnya nitu tuh. Parhatiakan mambacanya huruf-hurufnya nang kaya huruf A nang kaya apa, huruf E nang kaya apa, huruf H nang kaya apa, huruf Do nang kaya apa, huruf Da nang kaya apa, nang huruf La nang kaya apa. Nah, nitu tuh, parhatiakan banar huruf-hurufnya. Kalima, ruku. Nah, ruku nih nih. Ini banyak jua urang nang pina kada tahu ruku. Ruku. Lain rukuk. Bininya rukuk, ya nang sing isap nitu rukuk bedanya. Tapi bininya ruku, Nah, ini orang sembahyang. Rukuknya nah ini nang bujurnya menurut di dalam kitab jua pun nih, benar lakian jua nih, binian nih ya jua nih. Pas waktu kita rukuk, telapak, ini telapak apa? Telapak tangan diandak di atas kapala lintuhut. Jangan di bawah pada kapala lintuhut. Bilanya maandak telapak tangan di bawah pada kapala lintuhut, kada mau rata balakang lawan kapala, kada mau rata, tasungsang kena ta ka bawah. Cuba nah lagi maandak nah. Nah, ini maandak nang di bawah lutut, napa di bawah, napa namanya, lintuhut, buku napa lintuhut ah. Nah, ini di bawah. Nah, ya nang nah kada mau rata gitu. Nih, nih, nah, nih, nih, nah, lawan kapala kada mau rata tuh, sungsang itu kan nah. Kada mau rata. Kada mau rata itu tah. Tapi bila kita maandak telapak tangan di kapala lintuhut, nah, kapala lintuhut. Kaduduanya, nah. Nah, kapala lintuhut. Nah, lalu maandak telapak tangan di kapala lintuhut, jariji nah ini jangan tatalo buka. Itu dibuka banar minta. Tuh tabuka itu nah. Jangan tatalo buka, jangan tatalo rapat. Santai aja, jangan tatalo buka, kena mambuka kan itu, ya nang, nah, mengikuti itu kan nah. Tatalo buka itu nah. Jangan tatalo buka, jangan tatalo rapat pula. Nang sadang-sadang haja. Nah, lalu pulang maandaknya nang kaya ini nah. Kaya ini. Nah, nang pina rapat kada, ranggang kada nah. Nah, jadi pas jariji ini mah ada kiblat jua nitu nah. Nah, nah, ke situ jadinya. Amun inya ranggang tahambur kena jariji nah. Ada apa ke kiri, ada apa ke kanan kena. Ibunya apa ke sebelah kiri, kalikingnya apa ke kanan. Jarijinya nah. Tapi amun inya damintu, nah pas tu nah. Nah, pasnya maarah apa ke situ berataan nah. Nah, itu urang nang sambahyang nitu tuh. Ini kaya bapingkut lih nah. Kaya bapingkut. Padahal maandak nitu damintu maandak nah. Jangan kaya bapingkut, jangan. Nah, lalu pulang pas waktu maandaknya tadi, nah kaya ini nah. Nah, nang kaya ini, jangan tatalo rapat, jangan tatalo ranggang. Sesadangannya aja. Nah, lalu pulang pas kita waktu ruku, itu cangang di tampat sujud. Di mana kita sujud, di situ cangangnya. Bila kita cangang ka tampat sujud, nah, pas nitu tuh rata am nitu tuh. Tapi bila kita ruku, cangang kada ka tampat sujud, ampah umpamanya ka ibu batis cangangnya, nah, sungsang pulang kapala. Nah, ini nah, nah. Nah, coba ini nah, ampah ka bawah, ampah ka ibu jariji cangangnya, nah, sungsang pulang. Inya pas waktu ruku, mata kita malihat ampah ka tampat kita sujud. Nah, kaya nah, pas nah. Nah, itu nah. Nah, lalu pulang di sini dikancang. Nih, apa lilipatan nih, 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 dikancang. Jangan pina dilandu. Bilanya balandu ya tadang, kaya badangkik jadinya nah. Ruku kaya badangkik. Nah, inya di sini landu. Inya dikancang sini nah. Mau tuh rata apa? Nah, mau rata milik kancang. Ini kebanyakannya dilandu di sini nah. Jadi pas ruku nang kaya ini jadinya nah. Kaya badangkik. Itu ngarannya badangkik nih tuh, lain ruku. Nah, ya benar nih nah. Jadi maandak tangan tadi pas di buku apa ngarannya nih? Kapala lintuhut. Jangan di paha maandak, jangan di bawah pada kapala lintuhut, jangan, pas di kapalanya nih tuh. Bapingkut nah, ini telapak tangan, di sini kapala lintuhutnya nah. Itu nah. Nah, mintu. Nah, mintu nah. Pas mintu nah. Tangan nini jangan dibuka, jangan ditutup banar, sadang haja, maurainya sadang haja nah. Amunnya tatalo buka banar, ya nang tahambur jariji jadinya. Nah, itu, nah, tuh pas tuh ratanya kena nang kaya diandaki satampik papan, pas rata mulai belakang sampai ka kapala rata, nah, itu ngaran nang ruku nang sempurna sambahyang itu tuh. Makanya bila urang tu sambahyang sampurna, amal ibadahnya ditarima. Tapi bilanya sambahyangnya kada sampurna, amal ibadah kada ditarima. Gara-gara ruku haja kena umpamanya. Kaanam, iktidal. Iktidal itu bangkit daripada ruku. Ya kalo tuh, bangkit daripada ruku, bagana, itu ngaran iktidal itu tuh. Ujar imam sami Allahu liman hamidah. Makmum berataan bangkit, Rabbana walakal hamdu. Berapa kali sudah disambat, disampaiakan nih. Jangan lagi si makmum mengucap jua. Imam sami Allahu liman hamidah. Imam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jar imam pulang. Sami Allahu liman hamidah. Si makmum jua bangkit. Sami Allahu liman hamidah. Mau nyaring banar pulang. Katahuan urang pada kada belajar. Tidak umpatan, antara dua tu haja. Inya si makmum ini bangkit daripada ruku, jangan kata-kata sami Allahu liman hamidah. Napa ya, jangan kata-kata sami Allahu liman hamidah. Ucap bangkit daripada ruku si makmum, Rabbana walakal hamdu. Nah, itu di dalam kitab hadis. Hadis, napa kada ingat nah. Bulughul Maram, ada itu kisahnya tuh. Di dalam kitab hadis Bulughul Maram. Pas waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang, Rasulullah jadi imam, sakali di belakang ada Abu Bakar. Lalu Rasulullah ruku, sudah ruku, naik daripada ruku, mengucap sami Allahu liman hamidah. Sayyidina Abu Bakar bangkit daripada ruku, sidin tanyaring membaca Rabbana walakal hamdu. Sudah tuntung ditakuni, tuntung sudah salam imam, sudah baamin, ditakuni ulih Rasulullah, siapa nang mambaca bangkit daripada ruku mengucap sami Allahu liman hamidah? Ujar Abu Bakar, ulun ya wahai Rasulullah. Pas ikam nang kaya itu, ujar Rasulullah. Hah? Bujur ampun ikam nang kaya itu. Nang lainnya sami Allahu liman hamidah sama jua nih kata. Maka jadi urang sambahyang di Makkah atau amun malihat TV atau sambahyang di Makkah, ujar imam sami Allahu liman hamidah, ada mubalik punya itu nang nyaring. Rabbana walakal hamdu. Ada nih tuh. Ada kalo nang masih nang buka TV Arab nih. Ada ada nang si mubalik jua sami Allahu liman hamidah. Ada ada nih tuh. Buka-buka TV Arab nih tuh. Jangan dangdut aja. Nah, ini bener dangdut, ayo masuk dangdut. Katuju ya mendengar dangdut nih, katuju lah binian. Benyanyi katuju kah, kada kah? Single, singgolan, oh, main lagu. Bulih lah lagu, ya, benyanyi, bulih benyanyi. Ya. Sarah nih tuh. Bilanya benyanyi kada tanpa musik makruh hukumnya. Benyanyi-nyanyi di rumah sambil mahambit benyanyi, nah mahambit mana dondong dia. Wah. Ayo kada sara, kada karasan sabidang mahambit sambil benyanyi aja. Ayak pir gitu mendangar sambil lalu. Amun inya benyanyi kada tanpa musik, hukumnya makruh. Tapi bilanya pakai musik, hukumnya haram. Kenapa ka situ lagi? Ay, bujur kah haram? Ay, bujur. Talinga didusa. Napa dusa di talinga nang dapat gitu tah? Ayo ka situ, kenapaan ka situ? Ih. Sunyi ja bilang kadada benituan, marah sasunyi-sunyinya. Kaya urang mati, marah kaya urang mati. Tapi Rasulullah hadir, ayo. Bisa bujur Rasulullah hadir. Bahkan bila urang nikah atau bakakawinan, tu ruhani Rasulullah hadir manyaksiakan umatnya menikah atau kawin nang di palaminan. Duduk bersanding di palaminan. Ah, itu. Bagaikan raja dan pamaisuri. Wah, itu Haji Hakim Martapura nih tuh. Ah. Ayo. Rasulullah diundang ulih urang Makkah pas acara bakakawinan. Sidin mulai Madinah datang ka Makkah, sampai di gerbang Makkah, sampai situ kadangaran sudah buhan urang baacaraan, buhan urang Makkah nitu nah. Kada jadi sidin masuk ka Makkahnya, jadi bagana sidin di gerbangnya nah. Sampai subuh sidin guring. Allah Ta'ala mamalihara talinga Rasulullah pas sidin handak masuk, langsung mandangar acaraan buhan urang anu, urang Yahudi. Jadi handak masuk, mandangar itu, Kada jadi sidin. Bagana di muka gerbang Makkah bagana, langsung taguringan. Ayo Allah Ta'ala mamalihara talinga Rasulullah. Guring sampai subuh sidin bangun. Kada jadi sidin mahadiri. Kias saurang lagi, kaya apa kikiasannya nih kita. Nah, makanya ujar Rasulullah, aku paling katuju kapada umatku urang tu mau kawin, aku katuju. Bila inya umatku kawin, nah, datang tu Rasulullah nitu tah. Tapi itu ada tata tertibnya ampun urang. Kada kawa sembarangan. Ada pian, ulun haja kawin disambati urang. Mulai di pakakaan sampai tangan di ulun, sambati urang. Heh, nitu kawin, nang kaya urang kematian, sunyi, marah situ. Apa-apa. Iya, kada apa-apa kali. Ini nang ada nang sini nih. Nang penting nang benang ini nah. Ulun pian tamimpi. Tuh nang tamimpi nang di kubah nih, simpangan nih. Nah, tamimpi. BM mana sidin? Ujar si, maka sidin kada mau mahadapi duduk bepandir, kada mau. Sidin nang BM mah demi itu nah. Kada mau, kada mau melawan ka muka. Kada mau bahadap muha nitu pang. Nah, lalu ujar sidin, lah, aku bepasan anu kaluarga, bila inya bakakawinan, jangan pindah handak nang baramian nang wahini, napa ngarannya? Tahu jua nah, napa yang itu? Nah, padahakanlah anu kaluarga. Nah, ini siapa maanggap kaluarga? Usah. Kada usah ban itu anu maanggap kaluarga. Ini sudah sampaiakan nih. Siapa maanggap kaluarga kami? Ayo. Nah, ikam tahulah ujar sidin. Pas waktu kawin, itu tuh kawin jar sidin. Aku menangis di kubur jar sidin. Aku menangis di kubur jar sidin, sadih banar aku jar sidin. Oh, ayo. Tabangunan langsung. Tabangunan itu tuh. Nah, aku jar sidin menangis jar sidin. Sakalinya haung-haung jua ada urang Gunung Payang batakun, "Guru, jar bujur ya nang anu, kubur pakaian pian yang pindah jar." Ai, pindah. Asa ada haja aku urang kuburnya sidin. Batakun, "Ujar siapa?" "Ada dangar habar pindah jar." "Ujar siapa?" "Kada tahu jua, pokoknya ada dangar habar pindah jar." "Kamana pindahnya?" jar urang. "Tahu jua kamanakah jar." Nah, ya banar ini. Padahal kan pindah. Ada jua urang tamimpi, siapakah tu nang tamimpi sampai habar bapadah bahwasanya aku kada di situ lagi, ujar sidin. Ada jua nitu tah. Nah, kada bagana simpangan lagi jar sidin. Ada jua, ada urang tamimpi bapadah, aku kada, jasadku ni, aku ni jar sidin kada di kubur situ lagi, aku pindah jar sidin. Ada jua nitu tah, siapakah tamimpi nitu tah. Jadi nang urang itu manyampaiakan habar nang tamimpi nitu tah. Nah. Ayo leh. Nang urang kawin itu nah, urang kawin duduk di palaminan lakian lawan binian. Rasulullah naik ka panggung tuh, ka panggung anu, ka panggung palaminan, naik ditiupi sidin dua mampalai nitu tuh, lawan tiupan berkah nitu tuh. Ditiupi sidin. Nah, nih jar sidin, umatku nang maamalkan sunnahku, nang paling aku katuju gawiannya nih. Ini nih gawian kawin nih paling aku katuju jar Nabi. Nah, ditiupi sidin di muha nah tiga kali, lakiannya tiga kali, biniannya tiga kali, beberkah sampai tujuh katurunan beberkah kawinnya. Ayo. Jadi siapa nang handak kawin mandapat tiupan Rasulullah duduk di palaminan, umpati nang urang bahari haja. Tahu ai urang bahari. Nah. Hati-hati ujar ulama. Bila urang tu kawin nang kaya semacam zaman wahini, tujuh katurunan kada beberkah. Tagirit takapalang dangin. Bisa bujur tu ada ulama ucap nang kaya itu. Hati-hati nih tu. Uma jar maka aku sudah tagawi, tubat habis sudah. Jadi nang anak jangan lagi, kena anak kawin jangan lagi, cucu bila kawin jadi benituan lagi, tubat, arti tubat tu ampih jangan gawi lagi. Ya sudah, insya Allah diterima Tuhan aja. Nah, ini nih. Nabi aja tuh kada hakun masuk ke kota Makkah mendengar pada undangan itu tuh. Inya bila diundang urang hukumnya wajib datang. Kawin undangan urang kawin nah, undangan siapa kawin kena itu tuh. Nah, kita tarima wajib mendatangi undangan. Rasulullah diundang buhan urang Yahudi di kota Makkah. Ayo, nang buhan keluarga sidin bakawinan. Nah, nang keluarga sidin ada masih nang belum Islam. Pas maundang sidin, didatangi sidin. Sampai di gerbang kota Makkah, mandangar nang sejenis nang baicara kaitu, kada hakun sidin masuk. Bagana di muka gerbang aja, taguringan sampai subuh, bulik lagi sidin pulang ke Madinah. Nah, itu ada di dalam kitab Nurul Yakin, ada nih tuh. Nurul Yakin, kitab tarikh sejarah Rasulullah, nih tuh. Nya di dalam kitab situ, nang urang nang baacara sejenis itu tuh gawian buhan urang Yahudi. Gawian buhan urang Yahudi. Disambung-sambung oleh generasinya, sambung, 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 sampai wayah ini. Nah, bahkan ada urang tuha bahari maucapakan, ujar urang tuha, kaina bila ikam panjang umur, kena tadapati, kena napa, urang nang betutoi itu di dalam kantong, betutoi, nang betutoi. Bila panjang umur, dia tadapati, jar urang tuha bahari. Nang lainnya kawan matian barataan. Nah, paguruan ni mamasani anak murid, kaina ikam lah, bila ikam panjang umur, kena tadapat kena masanya urang nang betutoi, betutoi, tahu kalo betutoi? Laki nang bibinian betutoi. Tu nang sadang haja kata-katanya, talambut, sadang-sadang lambut haja, ini kasar aja, apa kata-katanya? Nah, itu tuh. Kaina aja kena betutoi di dalam kantong. Pikirakan, pikirakan, pikirakan. Sakalinya sampai masanya, dasar bujur dipikirakan sidin. Napa? Nang betutoi di dalam kantong, sakalinya HP. Jadi malihat di situ haja, pilih nah. Jadi ditutup tuntung buat dalam kantong. Nah, lihat dasar bujur aja sidin, sakalinya HP, Bang. Nah, 80 tahun nang silam nitu baucap nang kaitu. Makanya ujar paguruan sidin ya, bila inya ikam panjang umur tadapati, saikung nang panjang umur sampai wahini hidup urangnya. Tapi hidup urangnya tu, itu nang bakisah di ulun. Nah, kupikirakan jar sidin, apa nang betutoi di dalam kantong? Sakalinya HP. Ma, wahini mambuka nang pilim-pilim kada karuan tampuh gitu, no, dibuka-buka. Hehe, kureng saurangan cagar, no, babulik-bulik, mah handak kawin mak lah. Nah, ya benar. Nah, itu buat ke dalam kantong, iya tuh betutoi dalam kantong jadinya. Nah, lihat itu tuh. Nah, 80 tahun nang pacangan datang tuh sudah dibari oleh Allah Ta'ala kakasapan itu tuh. Urangnya biasa haja, kupiah tubat aja, kupiah hirang nang kaya nang sejenis urang nikah aja, urang ulama bahari, tuan guru bahari kada wayahini. Wayahini bila kada bagulang kada tuan guru, ujar. Nah, ayo. Bila kada baju jubah, bagamis, surban di bahu, wah. Ayo, amun ulama sejenis pakaian biasa, kada diherani urang. Inya ilmunya, jangan penampilannya. Wahini melihat penampilannya. Ujar urang nih di Martapura. Di Martapura urang nih, paguruan pimpinan pesantren Dalam Pagar mamasukakan anak sidin tahfiz ka anu Kiai Haji Wildan. Nah, sakalinya anak murid nang di pesantren tahfiz nitu kada mangira pada pimpinan di Dalam Pagar. Baju kiama biasa, sidin baju kiama biasa haja. Baju jas kada, bagamis kada, babulang kada, basurban kada. Kada biasa mar sidin babulang, kada biasa. Dasar kada mau babulang sidin. Kabiasaan sidin tu mamakai baju kiama biasa haja. Jadi nang buhan tahfiz ni kada tahu napa-napa, no. Dianggap nang kaya urang biasa, lalu, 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 ayo. Nang kaya dianggap urang biasa, sakalinya nang urang tahfiz ni masuk jua ka dalam pagar, mandaftar dia sakalinya. Ai, daftar nang hari samalamnya ini nih, nang daftar nang rancak kami lalui, nang kada kami kada baadab. Ditakuni, iyalah pian ada pian mandaftarakan anak di pasantren nang tahfiz itu? Iya ai, jar sidin. Pian lah nitu? Iya aku, jar sidin. Ulun minta maaf guru lah, ulun kada baadab lawan pian ya. Inya mamandang di pakaian haja. Ayo. Kita wayahini leh, bah. Bilanya kada nang wayahini, kada babulang nang kaya kataran hayam makanya. Surban di bahu jua, gamis pulang, jubah pulang, tasbih ganal kaya batis katikannya dah. Nah, balik-balikan pang tangan urang mancium. Ah, cium, cium, nang bahimusan mancium jua. Ayo, sakalinya napa, ini, anu, tangan tuan guru, napa ni, bahimus. Ayo. Aja sini kada apa jua. Aja masalah baingos, ada aja nang tukang palitiakan jar. Nah, sakalinya nang salaman nang kadua, nah, cium tarus jua. Alah pada mancium, tahiut asam-asam. Nah, ayo. Ada nang tatalu manting, sisingut masuk ka mata kutas paguruan jua nah. Jadi bila guru manyintak, nah, maumpat ka kapala, nah, apa aja. Kada puas kah mancium tanganku? Kada, guru ai, manangis ya. Ai, napa ikam manangis cium tanganku? Kada apa-apa ai, guru, sakalinya apa? Sisingut takasap di utas sakalinya, di utas tuan guru. Ya banar. Ada jua urang bailang anu tuan guru, wah, basalaman, basalaman pas baduduk dia nah, maka babinian, babinian nah, ayo basalaman, ayo ai salaman ai, sakalinya mancium, sudah mancium lah, ampah kapala lintuhut mancium, sudah ampah ka kanan kiri mancium, sini ampah kanan belukuk, ampah ka hadapan itu, manyimbah tuan guru, jangan nah ini, jangan, jangan di sini, nah, di umanya ya, ya kiri kiri mata. Ah, macam-macam haja. Bebinian ni sesasadangani. Ikam lagi nang basalaman lawan tuan guru disasadangani. Ampah itu kada bapala, dia mandi berkahnya. Nah, bila handak bapala kawin nih, ranai. Si guru anu jua kada mau basalaman jar. Tasarah tuan guru ai nang basalaman, anak kada kah. Bilanya tuan guru wani basalaman, berarti ada tu alasannya nih nang mambulihakan. Ini masalah ikhtilaf aja dihual-hualakan. Wah, mun tuan guru kada boleh basalaman babinian lawan lakian, haram hukumnya. Maka guru anu kada mau basalaman binian. Ah, iya ini. Malihat tuan guru nang saikung ni basalaman, ai, bah, tuan guru ni kada mamakai di hukum. Nyata-nyata haram basalaman lawan babinian. Beh, alim napa nih? Ai, jangan disambat kaya itu dahulu. Ah, iya, bila tuan guru tu wani manggawi nang kaya itu, berarti ada tu alasannya gitu tuh. Nah, bujur pang, amun asli hukum nang sebenarnya hukum nini, amun manurut buhan kita Imam Syafi'i, haram lalakian basalaman babinian, memang haram. Tapi amun manurut Imam Malik, kada haram hukumnya. Ayo, tapi dengan syarat kada ada benafsu tuan gurunya, umpamanya nang basalaman kada ada timbul asa taksir, ada kada ada. Nah, kaya biasa aja salaman, nah, tu bulih hukumnya itu tuh. Han, kalau tuan guru ini betaklid kepada Imam Malik, nang mambulihakan. Ini sama haram kalau memakai hukum tuan guru. Nah, iya nih, nih. Nah, makanya kita nih jangan terlalu nang jahat sangka bedahulu. Ini kita banyakannya jahat sangka bedahulu nih. Nah, ini ada orang-orang betakon nih. Ada tuan guru mamakai utas amas. Tuan guru mamakai utas amas. Lalaki ni haram kalo, Pak, beemas haram, haram kalo lah. Nah, ini tuan guru mamakai di utas amas. Nah, ya. Iya am ini nih. Ada urang malihat, urang malihat fanatik jua dihukum. Nah, tuan guru beutas amas. Ba, iya am ini nih. Napa ini nih, ujarnya haram hukumnya. Beemas nitu, ujar nang tukang lihat. Nah, lalu nang malihat ngini tulak anu tuan guru. Tadapat lawan tuan guru nang saikung, betakun anu tuan guru saikung. Tuan guru, ya, ujar sidin. Ulun betakun lah anu pian. Iya, iya, silakan, napa? Kalau urang tu nah, mamakai amas lalakian haram kah kada kah? Tuan guru si anu tu guru ai mamakai utas amas, ulun saurang malihat pakai bigi mata ulun. Kaya apa pandapat pian, haram kah kada kah? Mau, ujar sidin. Iya banar am sidin ini. Nah, ujar sidin, aku manakuni di ikam hulu nah, ujar sidin. Kalau inya banyu laut, banyu laut tu banyak kalo nah. Nah, lalu banyu laut dicampuri lawan tahi sapi 10 truk. Banyu laut tu najis kah kada kah? Banyu laut itu tuh. Jangankan 10 truk, 100 truk aja tuh campuri, timbai ka laut situ. Banyunya tu najis kah kada kah, ujar sidin. Banyu laut itu tuh. Ngaran laut ganal kalo, banyak banyunya. Dicampuri lawan tahi sapi, makanya 1000 truk lah. Banyunya tu najis kah kada kah, ujar tuan guru ni, aku betakun. Kada guru ai, kada najis. Nah, sawat nang laut tu ganal guru ai, bilang 1000 truk nang 100 truk tu kada apa-apanya deh. Nah, ujar sidin, ikam jangan mamunis di urang haram bedahulu. Barangkali sidin itu ada alasannya. Imam siapakah nang dipakai atau perkataan ulama siapakah nang membolehkan ini, jangan sambarang punis dihukum bedahulu, ujar sidin. Ih, kaya itulah guru. Ya, kaya itu aja guru. Han, ulun ja salah aku am nah, jar sidin. Nah, sidin manjawab pakai teka-teki nitu tuh jawabannya. Nah, masuk akal jua deh, banyu laut ditumpahi lawan tai sapi umpamanya 1000 truk nitu tuh. Najis kah kada kah banyunya? Nah, nang urang nang ulama tuh mamakai kutas amas, haram kah kada kah umpamanya jua nitu tuh. Nah, ya, tapi nang mamakai itu, saurang ulama tuh wani mamakai utas amas, berarti ada tuh alasannya tuh. Kenapakah alasannya sidin nitu tuh? Artinya barangkali ada nang mambulihakan nitu tuh. Nah, jadi bilanya ada tuan guru atau ulama nang beda manyalahi, jangan sambarang dipunis haram, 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 jangan. Ini kita kebanyakannya jua, kebanyakannya nih. Betutukar di pasar, betutukar aja di pasar. Malihat di urang umpamanya, nang haraga nang berapa umpamanya, nang 500, 300 ribu, 500, sajuta. Lalu nang urang betutukar lawan nang tukang tukar, tukang jual ngini, terima kasih lah. Terima kasih. Nah, kada baakad nih. Kada sah jua belinya kada baakad. Nah, ya ini nih. Amun manurut nang imam lain, bisa kada sah kada baakad. Tapi amun manurut di dalam kitab I'anatut Thalibin, iya jua itu tuh. Nang masalah akad jual beli ada di dalam kitab I'anatut Thalibin. Nang masalah kata-kata ucap terima kasih. Nang kata-kata terima kasih yang biasa kita manukar, ada kita tukarlah, jual lah, atau jual tukarlah. Iya. Nah, ini urang terima kasih lah, ini nang banyak di Jawa nih, ini banyak di Jawa. Ini sambunyi banyak di Jawa nih. Terima kasih lah, iya, iya. Kalau inya manurut Imam Nawawi di dalam kitab I'anatut Thalibin, bahwasanya ucap kata-kata terima kasih tu sah jual belinya. Sahnya jual belinya. Nah, kita tahu akad aja tukar jual. Kalau taka Jakarta mahual di urang, kalau taka Jawa mahual di urang, diukai urang kitabnya nah. Ayo ikam mana kitabnya? Nah, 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 kumpul nah aja. Ayo, nah, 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 kitabnya nah dibacaakannya. Nah, sah jual, sah nang jual belinya tuh sah. Nang kata-kata ya, terima kasih lah. Ada kalau masih di TV-TV nang urang itu terima kasih. Iya itu lah. Tukar jual belinya sah itu dengan kata-kata terima kasih, ujar Imam Nawawi di dalam kitab I'anatut Thalibin. Nah, iya. Di dalam kitab I'anatut Thalibin jua ada jua tentang masalah jual beli. Bilanya kada jual lah, tukar lah. Bilanya kada kata-kata itu kada sah di dalam situ jua. Nah, jadi ayo pilih handak nang mana? Handak nang baakad nang tukar jual kah atau terima kasih kah? Umpat adat buhan kita haja nah. Buhan kita di daerah kita sini nih. Napa? Buhan kita maumpati buhan Imam Syafi'i nih. Tukar lah, jual lah, umpat kita haja nah, kita pada jual urang tu nah. Tapi kita sakadar tahu haja, nang terima kasih, terima kasih nih, sakadar tahu haja gitu kan. Nah, tapi munnya anu, ditakuni urang kena sambat ya, ngalih kada. Lihat, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi keberkahan kepada kita dalam menuntut ilmu. Mudah-mudahan ilmu kita menjadi berkah dan bermanfaat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang kita dengan pandangan rahmat. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa dulu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa bini-bini kita, dosa laki-laki kita, dosa orang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita sini takumpul di akhirat, dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta Syekh Saman Al-Madani, dan beserta para aulia Allah yang lainnya. Harapan kita terakhir, berkah kita menuntut ilmu, mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin, amin, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na tariqat samaniyah wa ma amilna min anwa'il khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadzal majlisil mubarak, hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan wa sadaqatan mutaqabbalatan nuqaddimu dzalik wa nuhdihi ila hadrati sayyidina Rasulillah sahibis syafaatil uzma inda sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiya wal mursalin wa ala ali kulli wa salati qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim minal awliya wal ulama was syuhada was salihin, khususan ila arwahi kulluha minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min rawdil jannah wa la taj'al kuburahum min hufratin niran. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibr sayyidina ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.